نتربي دي ثمور تقبيلي وين يغدينا كان الزول دغان كساريان انا غاد بعيد نموت وين يغدينا قبائل الاحرار داين او ندخم الله يفز كاكاكي السلام عليكم يا خوتي يا قبائل الاحرار يا ولد فاميليا كذا كاكاكي تبغى صافا بانو صافا بانو شو ندي قيم من ديال انا يا ربي اذا شو ندي قيم امكن تبارك كيون يكسن لصليك يكسن تمثليتيك يكسن تاتوني تراديسيونيل تا با لو دروا دو لا ميتر يسلسك الحجاب يسلسك قندور يكسك القدري يا الراغ دا ولي سالي الدين يكس دا شو الثلاثه ديالنا عرفت كثرتني الحيف شي طاحت كثرتني استعمرك داين تلحوظ جنو تستغني سي سميس تلحوظ سي سميس ولا ما ماك ولا ما ندار صوضم سي مالورو جو بروميك سي مالورو سي فريمون غراف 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 الوغ هاد السالير كاين الحباب وتطفار هو الوحدي شي با شي با ديكتاتور شي با اسلاميست جيم دوني لا بارول او زوتر بوركوا با ذيني الهان جو كان السي ولا غير ليلى ليلى تهضر مليح حتى مغناست الوغ جيسبر كاد ريبوندي ناتن اترجو ريبوندي دليلا ماد سلال لا ثان ساسان ازول فلام دليلا ازول فلام اقلاغ اللونتين اقلاغ ذي سريد اقلاغ ذي الديريكت اني دواليم الغشاث ان القفاله متسلن فوالا tu as 2 minutes la parole est à toi اوكي اني داش تخمم شنو تخمم شنو تخمم اكلي اكلي قان نتخمم في كلش انه كانت في لاكابيلين وكاد فين لا يضرون اكتويلمون اكلي قارن ولون ونيغيشن ديال الخوف ونيغيشن ديال الخوف il ne sera jamais libre وكيلة تهضر اسمح لي كان وندي غير فكاد الى يتخمم من قال الناس دا شانج دونك مدام سام لاق ليا يا كي دا شانج شان خدم مي تو سا يو كان نشتكي تي لي مال لا ما تكون لا ليبرتي باسكو قالنا لا ليبرتي الا كتخمم ديجا اتلي ايماني سي لا بروميير دي شوز كون دو فير سي لا بروميير دي شوز ابري اوتر شوز فيندرا تو سول L'être humain, il a qu'à dire même d'avancer rasvet. Chaque personne qui réclame sa liberté, les cliniques les foussicilènes, il y a un maïdi de la prison. La liberté, c'est comme ça. Il y a un maïdi de la prison, par exemple. Je parle des gens qui ne sont pas libres, par exemple, comme la Kabylie. Oui. Les Kabylie. Elles vivent, par exemple, à Finitoura, ils ne sont pas libres. Mais ça, c'est les clés, c'est les lignes, qui pourra, les fesses, c'est les Tu comprends ce que je veux dire? C'est exact, ouais. Ça veut dire que pour sortir ce Gunstekir, il faut se libérer, il ne faut pas se laisser. Il a quand même un idéal doctriné, il a quand même un idéal qui est un émouton. Karnesh, un être humain, écoute bien mon frère, Karnesh, on dit qu'un être humain qui part, qui perd plutôt, qui perd son identité, n'est plus un humain. C'est exact. Voilà. Un être humain qui perd son identité, il n'est plus un humain. Il est toujours un animal. موسي هذا راه ادلس اماكن امام ذا المون سعر ادلس سي اكزاكتومون باراي داكون تقيم داكون اليوغا لا من هايشه ايوا راه Voilà, c'est exactement ça, ouais. C'est la même chose.
ما تبغى ما تقلب مفاليم انا غوتي دو سنغال ما تقلب مفاليم اكو دو صغور هات انت لا لاباج نزيتو لا لاباج ندينا لا لاباج نامر ديزاد وروح ديني زنو زوالي مكراتوي الا يسان صغور يسان غادي اتشمال ما ثروان اوكي هيا فوتي مولا بي هيا روح تصرح ما في من هناي Vous pouvez pas, vous êtes en train de perdre votre temps pour rien du tout. Vous n'allez pas me déstabiliser, impossible. Au contraire, de la force est derrière nous. Aya, Kimla Walim. Voilà, pour ce qui concerne nos grands-parents, on ne connaît pas qu'il n'y a pas ni le drapeau, ni le Messali Hajj, ni le Fassem, ni rien du tout. Et maintenant, on aura la liberté. Voilà, nous rendons la terre. Bien sûr. Une Algérie française, une Algérie arabo-islamique. Donc réveillez-vous. On nous rendons le Fenchtaké. Non, il faut le dire aussi. Même le drapeau, il et tout ça. Moi, tu sais que ça m'écœure. Ce qui est qui dit, la vérité. Parce que, à Chouron, Zarewissislan, Yokli, où il existe une couleur paravan. يوك سي دي تروك بارافن باسكو شغل لا تركي يوك فرنسا يو كان ونديني غير حاجه وتزرى مران كيني شفيغ باباس ملي خطا مشطوح يتساوي لي دي طوموبيل يشنو يد لا شاسون مي اكرم بيسو مازيان كاين غير تاكي الا تاكي ان فيلم بو لانديبوندونس زعما كر اميتو مازيغ سي سا كو جو مرابيل مي قاسم انا لا جامي شونتي مون بير دايوغ لي سينا لا بيغ صار كي كوني با سو صغيره ليش نتيد باسكو ما Et en plus de ça, vous êtes fiers à Knekaran de Qassaman, le droit d'auteur de Qassaman, on dit Nerwitsilan, elle sera en France, hein, c'est pas à nous. Le droit d'auteur, c'est le droit d'auteur, on peut dire la chanson Yaki, elle appartient à la France. À la France, ouais, ouais, mais l'Algérie paye les droits d'auteur. L'Algérie n'est pas un pays. L'Algérie, elle a été construite par le colonialisme français. Donc, l'Algérie, la Kabylie, c'est l'indépendante. Ou l'Algérie, la Kabylie, c'est des milliers d'années comme l'Algérie. Donc, on existait bien avant l'Algérie. Donc, qu'est-ce que c'est qu'un Al-Qaïd? C'est pas la peine, il a laissez tout ce qui est les différences nord-chinoises, il faut se battre pour une seule chose, pour un seul intérêt. L'intérêt n'est pas des choses, c'est l'élève d'Al-Qaïd. Mais que l'intérêt n'est pas des choses, c'est l'élève d'Al-Qaïd. Quel est Voilà le but noir, voilà ce qu'on cherche. Sinon, autre chose, on s'en fout. Nous lèche un pays et il lèche les différences. Au contraire, les différences, c'est qui, par exemple, que tu n'as pas de vrai à Drogmarac, ou à Drogmarac. Oui, d'accord, on va se débattre, mais il faut d'abord se libérer. Ni clair à clair, des battre nos animaux, ni clair à clair, coloniser. Et il a qu'à tout me dire, ben nous, on est toujours colonisé. Acquisite. Comme il y a qu'à chaque pote mettre en nord. يوك اللي سور النار كابيل يتسمن ومنين افون نو سافادير افون نو ومنين مشى غير يوفان دشات السكسن سي الجيريه كي قبل نون قبل لي وقبل وايضيا سي تويت مي اني دافن نغنفن ياك بيان سور فوالا لي تيت بونسونت كابيل ايزون ايتي توس ليكيدي Liquidé pendant la guerre, après l'indépendance. Et il y a rien, on a cette mentalité, on se prend pour des nationalistes mieux que les autres. On a toujours travaillé, à la fin, ça fait maintenant à l'écart de tout. Parce que, entre la région en Algérie, il y a autant de personnes, c'est la révolution al-Midasek. Plus de 1000 cadres qui sont partis, sans parler de la période de terrorisme. Là, je te parle de 63, 2001, et pendant. Mais tu dis, jusqu'à quand?
jusqu'à quand qu'on va continuer dans cette mais la chose nous tu vois les années 2000 à la mise à gagner JS Navrid tu vois on va avoir du mal pour s'en sortir. Ah oui, tu sais Yema, le défaut le Qadayel, parce que l'an le Qadayel est diokine quand même, il faut pas le nier, jamais non jamais là je sais là Ah bravo. Mais la minorité des jeunes qui étaient au Goulain, au Kavan, ce qui concerne le Hirak, et Rorson, ils ont mis dans leur tête, ils sont obligés, ils ont un sentiment d'obligation de vivre avec l'Algérie. Non, mais c'est une obligation. Non, mon frère, écoute, il faut se dire, il a qu'à tourner au Tokaro, au Kéhima, Mira Outma. C'est pas une obligation d'Aïcharis. Elle nous a rien donné. Le Tokmazil Belounel Kabayel. Qui est l'impôt le plus cher en Algérie? C'est la Kabylie. Elle mène Chinoui de Gnouf de Roum, sa mère. Yumin Tsekl. Tsekl Tene Alger. Yakoudia, Maratin, Ella Saouda, Yakoudia Zaransir, Nidile Tsawina Mel Kabylie. Sa mère, même combien de mois? Les impôts sont les plus chers. Zif le Kabayel, le prix Nine, son petit Tsawi. C'est l'Algérie. Joueur, un peu qui t'aouine l'honneur, c'est l'Algérie. Qui nous dit qu'on doit douleur? Les jeunes nordiens t'en blessent demain. Les Dixon, est-ce qu'on est obligé de vivre comme ça? On est obligé. C'est une liste et un dîner. C'est tout à l'heure. Mais qui n'est pas vers la jeunesse ailleurs? Un petit chien, je vois vers la jeunesse. Moi, je vais un petit chien, j'ai les larmes aux yeux. Parce que شغل وياه سير فربو مسكت فغاون اي شنك نقارن فنان سنة شن يقول اشو نفنان كنوا ولا ذي خد ولا ذي خدي مقمن تأيو اشو نقمن كنوا دي لكابيلي كنوا يتوينا وند الفلام تحرقنا وند لكابيلي ولا شو اثان ترى اثان مقل كان ترى لكابيلي مكسر غا تو ساسي دي بريباراسيون اكاقي خاساتر ولدار وذار وسعدار اندات فرض c'est toute une stratégie du pouvoir. Le pouvoir actuellement il flippe. Le pouvoir il rachète il tradjoun. Ah mais nous connaissons le pouvoir, c'est un chalassouk. Le pouvoir c'est chalass, nous connaissons un chalass. L'autre côté ils sont plus puissants. Ils sont plus puissants que le pouvoir. Ils sont plus puissants que le peuple kabyle. Nous connaissons Charles Canada, Charles Canaranic. Alors on s'est pas préparé. La Kabylie, chinois, elle est maîtrise. La Kabylie vous appartient. La Kabylie, non. La Kabylie, elle est chinoise. Donc, il a ça, où tu m'as cette stratégie, là, avec les sentiments de Rachin, j'ai l'air de ça. ليلا ولتما طون ديرني مواد جرام كان يدح بذبرك انا ساكي ساكا ديالي ديال الله يلاقينو انا قصر شي طاح ساكا سونتور فوالا باش كانوا نتعطي لها في الغاشي نروح نتصون تاع المرتيم تاع القران طون ديرني مو تاع المرتيم Donc à nous de décider, soit on termine notre vie autant qu'esclave, nir on va se libérer. À nous de choisir maintenant. On a les clés. Merci. Moi je choisirai la liberté. Vive la liberté. Je voudrais sortir. Vive la liberté n'a pas de prix. La liberté. La liberté, c'est la plus belle des choses qui existent au monde. C'est exact. Notre vie, elle est foutue. C'est bon. Et notre existence, elle est foutue. تعال مير تام قران ميرسي بوكو تعال مير جام ثانوي راح دير لهنا تعال مير ميرسي تعال مير دار غاد سليغ الدحمد وقيلا تعيا ما تصق روحا ها تصق فغن تعال مير ثنوان هاد سليغ الدحمد بركان اي سي فور بوسيبل سي جو بو كونتاكتي اغاوا سا سرا فيك ان غرو بليزير نو الفيزيت براهم الفازي دورار باردون
افيك بليزير. فوالا دا احمد اون لين وقيله انا عرضت نسول. ارجوك. الو زولا امير وش زولا دا احمد حتى عنه في اللون الكبير. سالم ميرديك سمحت لي، كان سني اكس ني فيسبوك. لا دونك فوالا سي ا كوز دو سا كو جو ان تي بو انفان جو ديسو بيان سور. يعني سي دي مومون فريمون ديك لا قالي لي بريزون. وي ميكا ما راك تسيناريين قبايليين، ما راك تسيناريين لي كابيتشو تكاكين كالكونيا Nekak dinir pire que ça, la semaine dernière, j'ai eu des appels, des contacts de mes amis, hommes-femmes, surtout les femmes sakit. Akna Twalin, il a commenté ma page, il a partagé, Adarlin Fellas exprès, pour lui faire peur, à ce qu'il ne partage plus. À quel niveau ils vont là? Ils sont vraiment, c'est vraiment des criminels, mais au sens propre du terme. Tu contactes les personnes, qui partage ce que je fais, arrêtez de partager. Ah oui. Comme là où il y a d'Ahmed Awal, alors il y a 10 minutes. Ah oui, ça fait mani. Les capitaux, ils traitent mes choses. Oui, les capitaux. Bon, j'ai fait une petite vidéo pour rendre réponse à Youn Akinian. Youn Akshish Akinian, Saïd Akinian. Ah, il y a de la Sigiline. Ah, Gamerni. Il n'est pas encore mûr, il doit être un enfant, pour moi c'est un enfant. Je vais, comme a fait la réponse, Nas, bon, je suis allé qui est de l'aïf de l'Adja. Il m'a mis roche, nous sommes maravillons, nous sommes maravillons, pour cette terre, il est maravillons. Jamais signé à Ouélégui avec maravillons, mais pourtant, la plupart des personnes se pratiquent l'islam. Jamais signé à Ouélégui, comme machine seule, celui qui ne veut pas de l'islam quitte le pays. Jamais c'est bon, de l'ouak, c'est l'air, c'est l'ouak. Mais c'est une réalité, Adahma. C'est comme ça qu'il fonctionne. Voilà, un guinier, un guinier, un guinier, un marabouba. Je suis un guinier, un marabouba. Il va se dire, ouak, il va un extérovla. Il va les sachsan, il va les sachsan, les principes, il va les sachsan, l'importance de vos valeurs, l'importance, l'islam, les mourtaqbaïli. Parce que, لقد خسر عليه ثم ثنيوت الحاج اللي ما رفضنا كيو الطاسي سي قار نخدم من المال ذي لا كابيل نخدم من انا المال ذي لا كابيل اي راه كي تي اي تسفر لها شو قال لي ماشي ما رفض جو ديفون كيو في الحاج اللي ما رفضون اخويا ما ثنيوت تاغيو شانك او رسكرو اوي اوي مي انوي ذا بروبليم ام قراحان ما غيتش كاع لا عربوب الفمورتي خاطر اتصفض الشيخ الجامع ذا ما رفض باغ اكزومبل الشيخ الجامع يصدر تا مرافض يجي الصغار تا مازيان صافي الشيخ الجامع تا مرافض تسدو غير سارجيس كان تاع كيلجيس مي صافي الشيخ الجامع ذا عرام ويشد تا غير سارجيس كاع صافي يجلس الشيخ الجامع تاع عرفت والصغار تا مازيان ها ساعة هو يسكي لي البروبليم دونك هي تما سني مرافض هاكا جبت سنترونكيل مي ساعتها كاينين هاكا ولكن كي جو دوموندي مرا بزاف شو باسي شو كرافا شات شو باسي تي روبلا خاطر تي روبلا هيك بليس بو يعطيني العال كيلك بار بو يعطي بيان سور ولا شي نو سعر زي كونفينيون شو سعر سي كوم سا سي لا في الا هو شي الا هو شوي سعر تاع لو كان ماشي ذنو ثنيا وانت سينا هادي السلام معاك اساكي مثل سنتا شوز ان كاتاسك مرا بزاف السنا دي السلام معاك على ورصن يحبس سادير تمنى رئيس وتمنى رئيس فوالا يقولوا سي هذا الكذب لكن هي وتسنى حتى تهضر مع عميروش اخر عميروش هي اسمها سهل باش تسوض ما تشري ما مع عميروش شو كثر الى قايك تمشي ما كارث فيه باش تسوض مع عميروش قايك تمشي ما كارث وينو ما تمشي ما كارث فيه هذه الى مع عميروش ما وينو ما تمشي وراه يماس تمشي راه سار الزاد جامد الى مع عميروش تنمر ديك يا احمد فوالا لكن سي ان بوان لا تلحوايج لهم تاع تاكي تنطق هكا تاع هضرنا كي راح تاع حلو في الناس بين الى هان بين الصفراح الو فان في الى وين نراك وي باسكو قالك تاع ريال انا فور يا توجور ان با الو فان في الى وين نراك وزيري انت هكا كيو
هذا كنت وتشيرين ترى تشاكوني وتشيرين ترى تشغير وتعيشين ترى ديز اسكلاف تشيرين ترى ديز اسكلاف فوالا اوي تبقى غير اسكلاف باسكو كيلك بار ممكن كاين اسكلاف كاينين يكس سا نيكزيست بلو ايه ما هنوك بغانا تيدر الغرس مازال يتي ليكزيست تعبين بوريا انا وي تعبين بوريا حاشا غيب بيني بابي يمسكي ايوه ولا غادي عبي ما كنت راجوني انا تجي لبرا واش ولا انا الماكينه راه هاد واش ما ساو سي تيكزاكت ولا استكشاف نا غيول راه داين زعما هاد استكشاف ما صار طاق واش الناس ما غيول مسكين توجور مثلا برا بون واش مي يقول الشيخ الجامعه كون كان بغيول تيك ساك انا في الخمسه الصباح استكشاف ما غيول صح بغايد واش باش كنت ولا ولا نفرح وتبرح على وجهي لا سين فيريتي يرون بلاصيت ولا رفعي مازال سي با لا بينا تعمل ما تخمزها سيكل